Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Республикӕйы сӕ тӕмӕны ис фӕззыгӕндтӕ ӕфснайыны рӕстӕг, сӕ фӕзуат ахсы 501 мин гектарӕй фылдӕр. Уыдонӕй 39 мин гектарӕй фылдӕр сты ӕфсирджын хоры фӕзуӕттӕ, 11 мин гектарӕй фылдӕр та фӕззыгӕндты рапс. Зӕхкусджытӕ цы мыггӕгтӕ байтыдтой, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай у бынӕттон. Традицимӕ гӕсгӕ фӕзгӕндтӕ ӕфснайыны куыст райдыдта Мӕздӕджы районы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорь бабӕрӕг кодта район ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ быдыртӕ зӕрдӕхсаинаг не сты. Гектарӕй систой 43 центнеры, ӕмткӕй райсгӕйӕ та регионы фӕзыгӕндты бӕркад хъуамӕ уа 40-45 центнеры гектарӕй. Сӕ быдыртӕй техникӕйы уынӕр тагъд райхъуысдзӕн Ӕрӕфы районӕн дӕр. А дыууӕ боны бавналдзысты ацы ахсджиаг куыстмӕ. Иу чысыл ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй ӕххӕст ӕфсиртӕ хурӕй бафсӕдой. Уыцы иу рӕстӕг хъӕрмуӕтты дӕр бавнӕлдтой тыллӕг исынмӕ. Мах бабӕрӕг кодтам Гуылчыты Азӕмӕты хӕдзарад, цы бӕркад исынц, уый нӕхи цӕстӕй федтам. Ацы ран аныхас кодтам Ӕрӕфы районы хъӕууон хӕдзарады разамынды сӕйраг агроном Махъоты Олегимӕ дӕр. Мах дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм Ӕрӕфы районы ӕмӕ ныхӕстӕ кӕнӕм Ӕрӕфы районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг агроном Махъоты Олегимӕ. Дӕ бон хорз, Олег. Ӕгас цотӕ. Абон нӕ фембӕлд быдыры нӕу, абон нӕ фембӕлд у мӕнӕ хъармуаты. Уый тыххӕй ӕмӕ иу хъуыддаг у быдыры уон куыстытӕ, иннӕ хъуыддаг та мӕнӕ цӕмӕй халсартӕ, дыргътӕ нӕ фынгыл уой, ууыл дӕр кусын хъӕуы. Районы ацы хабар куыд цӕуы? Райони медӕги ачи гъуддаг ка райдӕдта цӕун 2008 анзи паддзахадӕ ӕхе рахатта ечи фарстамӕ ма райдӕдтонцӕ дӕттун ке фӕндӕуй халсартӕй косун, уонӕн ӕхцай фӕрӕзтӕ. Ӕргъуди дӕр уой туххӕй код ӕрцудӕнцӕ, удта лӕвӕрд цӕунцӕ будури аразун, фал хӕдзари дзӕхӕрай ке фӕндуй аразун ӕма аци гъуддагӕй косун хеуонӕн. Ма рацӕугӕй фиццаг анз ӕртӕ адӕймаги гӕгъӕдитӕ ӕррӕвдзӕ кодтонцӕ ма сӕ балӕвардтонцӕ, ма сӕ еугуремӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцудӕй ӕхцай фӕрӕзтӕ, сӕ еуей мӕнӕ нур еуей кусти бунати дзубанди кӕнун хӕццӕ Гульчети лӕхъуӕн ӕригонӕй ӕ зӕрдӕ косунмӕ хъӕбӕр ивӕрдӕй косагӕ биччеуӕй ӕхебӕл архайуй. Нур косуй фондз анзи ӕма хуарз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдесуй. Олег, мах демӕ цалмӕ ныхас кӕнӕм, уыдон та уым кусынц, архайынц ӕмӕ семӕ дӕр аныхас кӕнӕм ӕмӕ та уӕд дарддӕр дзурдзыстӕм районы хъӕууон хӕдзарады хабӕрттыл фылдӕр зайӕгойты фӕдыл. Мӕнӕ куыст кӕнын райдыдтон ӕртӕ анзей размӕ. Алли адӕймаги дӕр фӕффӕндуй, цӕмӕй ӕхебӕл коса ӕма грант райстон. Мӕнӕ куст кӕнун уже ӕртӕ анзи. Алчи адӕймаги куд фӕффӕндуй, уотӕ нӕ рауайуй, фал архайӕн ибӕл ма анзӕй-анзмӕ хуӕздӕргӕнгӕ цӕуй. Мӕн ахон халсарти ку фенун, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ барохсуй ма архайӕн ибӕл, цӕмӕй куд рӕсугъддӕр, куд хуӕздӕр уайонцӕ, уобӕл архайӕн бонӕй-бонмӕ. Цӕмӕй зӕрдӕ халсартӕй райа, уый тыххӕй та бирӕ фыдӕбон кӕнын хъӕуы. Февралы кӕрон Азӕмӕт йӕ хъӕрмуаты ныссагъта пъамидорты 2000 талайы ӕмӕ дзы ныронг ӕрӕмбырд кодта 700 килойы онг. Адӕймаги ку фӕндӕуа косуни зӕрди ку уа, уӕд фагӕй. Зӕгъӕм, нӕ уыдис грант, уӕд дӕ бон суыдаид ацы хабӕрттӕ саразын? Ну, вот тагъд нӕ фал мӕ пълӕнттӕ адтӕй. Мӕнӕ чи дзӕбӕх ӕнцӕ, приятная дӕхе хъиамӕтӕй тонӕ, ма дӕ бийнонтӕн хуӕруйнаг ракӕнесӕ, ӕхцӕуӕнӕй дӕ хъиамӕт дзӕбӕхӕй ку рзайа, уӕд. Помидори куст ӕртиккаг анз кӕнӕн. Так 2 года клубника, клубнику собирали. Галырскъӕфӕнӕн уыцы бон ӕлхӕнӕг куы нӕ уа, уӕд сӕфгӕ кӕны. Хӕрдзтӕ ӕфтиагӕй фӕфылдӕр вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ Азӕмӕт рахызт халсарты куыстмӕ. Хӕрзхъӕд продукцийӕ зӕрдӕ райы. Цӕхӕрадоны иннӕ хайы та ныссагъта мӕнӕргъы 2500 быны. 2000 мардӕг саженчини арӕзтон малина дӕр нур ба уже ес еу 10 мини. А чанзей Ехтӕри бал рауадӕй, фал ӕхебӕл фӕххуӕстӕй. Уже ӕма мӕхе клиенттӕ ес, мӕ горӕттӕ, ну, по республики фӕлласун. Фӕллой царды хос кӕй у, уый ӕмбаргӕ Азӕмӕт ӕмӕ йӕ бинонтӕ зивӕг нӕ кӕнынц, кӕсынц хъӕрмуаты ӕмбӕлгӕ температурӕмӕ, дон зайӕгойтыл кӕнынц цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц. Сыгъдӕг сӕ кӕнынц, чи бахус, уыдонӕй, иудзырдӕй. Куыст сӕм ис ӕмӕ Азӕмӕтӕн уый йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Агроном нӕу, фӕлӕ йын хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ цард йӕхӕдӕг бацамыдта. Куыд сӕ пайда кӕны, уый та уӕхӕдӕг уынут. Ер ахӕм зӕрдӕргъӕвд лӕппутӕ бирӕ ис районы? Ес нӕмӕ рӕстӕгӕй, фал адӕймаг уотӕ кондӕй ма алкӕддӕр ӕй фӕндуй, цӕмӕй хуарз гъуддӕгтӕ фулдӕр уа, ма фулдӕр адӕн се ргом раздахонцӕ гъӕууон хӕдзаради кустмӕ. Фал гъулӕггагӕн ачи бон мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ нцӕ уотӕ берӕ. Мадта мӕн ачи гъуддагӕй балкай архайуй, мӕнӕ халсартӕ ирӕзун кӕнунбӕл. Етӕ ба еугур ӕнцӕ дууӕ. Мама, зӕгъ, сӕ куыст, сӕ архайд районы фаг у? Ӕви хъуамӕ фылдӕр уой? Фулдӕр гъӕуама уонцӕ. Фулдӕр гъӕуама уонцӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, алли гъӕуи дӕр сӕ гъӕуама къуар уа, къуар, уӕд уодзӕй еугурей фагӕ дӕр. Енур Чколайӕн сӕ сӕ дууӕ дӕр, иннӕ бичеу дӕр ӕригон лӕхъуӕнӕй ма карз архайгӕ дӕр хъӕбӕр хуарз косуй халсартӕбӕл. Малина яйдикай уме игон будури дӕр нӕмӕ ес еу 5 гектари, ма етӕ дӕр косунцӕ, сӕ куст кӕнунцӕ уалдзӕги гъигӕ бадардтонцӕ ехсӕ раргъавта ма ачи анз сӕмӕ нечи уодзӕй, гъулӕггагӕн. Фал уӕддӕр сӕ хъаурӕ нӕ сӕттуй ма сӕ зӕрдӕ дарунцӕ, иннӕ анз хуӕздӕр уодзӕй уавӕр ма ке бахарз кодтонцӕ рагуалдзӕги куститӕбӕл, уони иннӕ анз сӕ кӕд нихкӕнӕн, зӕгъгӕ. Кӕнӕ та, чи зоны, ӕмӕ уыдзӕн, фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр. Ома ӕз дӕр цъӕх гагатӕ сыл федтам. Ма малина уӕхӕн гъуддагӕй ма берӕ дарӕн нӕййе. Ку ӕртонай, уӕд ма рауӕй кӕнунбӕл дӕр фӕууй къулумпидзийнӕдтӕ, ма кӕбӕл фӕхъхъиамӕт кӕнай, уой дӕ бон рауӕй кӕнун ку нӕ уа. Ма се ке срасход кодтай, уони ку нӕ раздахай. Уӕдта и адӕймаги хъаурӕ сӕтгӕ кӕнуй ма еветӕй уой фӕрци уадзгӕ дӕр никкӕнунцӕ сӕ будурти куститӕ, кӕмӕн хъиамӕт кӕнун, зӕгъгӕ. Фал мӕнӕ ачи фӕсевӕд ба ка ес, етӕ ба хуӕрзцӕгӕй архайунцӕ зӕрдӕй, бонӕй-бонмӕ сӕхуӕдтӕ сӕхебӕл дӕр архайунцӕ ахур куд хуӕздӕрӕй, чи хуӕздӕрӕй, уобӕл фӕрсгӕ дӕр бакӕнунцӕ. Ма бонӕй-бонмӕ сӕ куст хуӕздӕр кӕнуй. Мах демӕ фембӕлдыстӕм июлы мӕй. Ныртӕккӕ сымах, ӕвӕццӕгӕн, быдырон куыстытӕн кӕцыдӕр хай фестут, уый цы у ӕмӕ цӕмӕ нӕма бавнӕлдтат ӕмӕ хӕстӕгдӕр бонты бавналдзыстут? Рагуалдзӕги кустӕгтӕ фӕцӕнцӕ нӕ бонӕй зӕгъун. Тут фӕцан, фулдӕр нӕмӕ ес нартихуар тут 9000 гектари ма 100 гектари. Картоф нӕмӕ арӕзт ес ачанз 170 гектари. Уони ниййаразтонцӕ гъулӕггагӕн нӕхе фермертӕ се нӕбал косунцӕ, фал ес Фат агродӕгӕ фирмӕ. Ма етӕ нӕмӕ ӕрцудӕнцӕ нӕ районмӕ ма картоф ниййаразтонцӕ. Райони адӕнӕн се кустодзӕй, етӕ си фӕккосунцӕ, фарӕ дӕр син си адтӕй. Нуртӕкки ба ке ниййаразтонцӕ, уонӕмӕ зелунцӕ, пурсӕ кӕнунцӕ кӕрдӕги нихмӕ, минералон гъӕцӕнтӕ сӕмӕ хӕссунцӕ, цӕмӕй хуарз ирӕзонцӕ еумӕ. Уый картофӕн ӕви нартхорӕн дӕр? Нартхорӕн дӕр, картофмӕ дӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг та цавӕр куысттӕм бавналдзыстут? Цы хъӕуы, цӕмӕй райдайдзыстут? Ачанзламӕ ес мӕнӕуӕ конд дӕр еу 15 анзи дӕр нӕмӕ нӕбал адтӕй ачанз ба нӕмӕ ес еу 200 гектаремӕ хӕстӕг. Начи бонбӕл сӕ фӕйндӕ хуарзӕй ма сӕ мангъал кӕсчан хуарз нӕмуг ратдзӕнцӕ. Ну, кӕрдун ба сӕ махмӕ рагиау дӕр райдайунцӕ Мӕздӕгӕй дӕр, Кирови районӕй дӕр. Ма еумӕ фӕсте гъӕуама ӕхцай фӕндӕуа райдайӕн кӕрдун. Цӕмӕй куыстытӕ афойнадыл ӕмӕ хорз ацӕуой, уый тыххӕй та хъӕуы техникӕ, уымӕй дӕр нырыккон техникӕ, цӕмӕй зӕххӕн дӕр стыр зиан ма хӕсса, цӕмӕй тыллӕг дӕр сӕфт ма цӕуа, уыдонӕй ӕххӕст стут? Техникӕ ба рӕстзӕгъгӕй фӕстаг ӕнзти гъуддаг дзӕвгарӕ фӕххуӕздӕр ӕй, дзӕвгарӕ, дзӕвгарӕ. Ма уже косӕг адӕн ка зӕнхӕбӕл ка косуй, сӕхуӕдтӕ балдӕрдтӕнцӕ зӕронд техникӕ ӕй косӕн нӕбал е. Ма нӕуӕг техникӕ нӕмӕ фӕстаг къуар анзи хъӕбӕр берӕ фӕззиндтӕй. Ес нӕмӕ мӕнӕуӕ кӕрдӕн комбайнтӕ дӕр, ес нартихуар кӕрдӕн комбайнтӕ дӕр. Зӕнхӕмӕ зелунмӕ аллихузи техникӕ дӕр дзӕвгарӕ фӕффулдӕр ӕнцӕ ма мӕ бонӕй зӕгъун хъӕртунцӕ. Ерсыл чи кусы, ахӕм адӕм та бирӕтӕ зӕгъынц нӕ фаг кӕны. Хеба рӕстӕгӕй ладӕ ӕй айдагъ мах не знай, вӕджа мах райони нез, фал еугурей нез дӕр. Косӕг адӕн ка етӕ хъӕбӕр искунӕг ӕнцӕ, специалисттӕ рабунати уобӕл дӕр дзубанди нӕййе, фал будури ка коса, уӕхӕн адӕн ку нӕ уа, фермити ка коса, уӕд паддзахадӕ чи ӕнхус дӕттуй. Уонӕй дӕр пайда кӕнун адӕни бон нӕ уодзӕй. Ка райса е ӕхе бон нӕй 100 гектари еунӕгӕй гъуд кӕнун, 100 сӕри бон нӕй гъуд кӕнун, уоми косӕг адӕн, гъог тоцгутӕ, трактилбӕл ка рабадауӕхӕн адӕн. Ма уотӕ ба ечи фарста ба хъӕбӕр лӕгъуз уавӕри еуй мӕ бонӕй зӕгъун. Бузныг дын, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ кусӕг адӕм уӕддӕр се ргом раздахдзысты хъӕууон хӕдзарадмӕ, уымӕн ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадӕй цӕуы цард ӕмӕ фылдӕр кӕндзысты ахӕм адӕм. Дӕуӕн та стыр бузныг. Цайы саразӕг сымахӕй дӕр. Ныр та ныхасы бар дӕттӕм Ӕлборты Алисӕйӕн. Ацы хатт нын радзурдзӕн ӕнахуыр халсарты тыххӕй. Цымӕ цы сты? Бузныг, Лада. Сӕрдыгон нӕ чи нӕ уарзы адджын хӕрзад халсартӕ ӕмӕ дыргътӕй акомдзаг кӕнын. Дӕхи хъармуаты сӕ куы сырӕзын кӕнай, уӕд та дӕм уӕлдай хуыздӕр фӕкӕсынц. Уый тыххӕй уалдзӕджы бирӕтӕ бавналынц тауын куыстытӕм. Ныртӕккӕ уын радзурдзынӕн хи хъармуаты хуымӕтӕг халсартӕ ӕмӕ дыргъты уӕлдай ма цы ныссадзӕн ис, уый тыххӕй. Агуырдыня, джитъри ӕмӕ несийы гибрид, уырыссагау ӕй хонынц агуырдыня. Хӕрӕн ӕй ис, куы нӕма срӕгъӕд вӕййы, уӕддӕр. Ахӕм цъӕх халсартӕ сӕ адмӕ гӕсгӕ вӕййынц хуымӕтӕг джитъриты хуызӕн, фӕлӕ куы срӕгъӕд ӕмӕ куы сбур вӕййынц, уӕд та бафӕзмынынц адджын неситы. Скӕнӕн дзы ис варенӕ ӕмӕ компот дӕр. Агуырдыня садзынц ӕрмӕстдӕр хъармуатты. Афтӕмӕй дӕтты фылдӕр дыргътӕ. Май-мӕй мыггӕгтӕй райсынц садзӕнтӕ. Хъармуаты та сӕ ныссадзынц июны. Индийаг кокциния. Кокциния йӕ хуызмӕ гӕсгӕ у хилаг зайӕгойы хуызӕн. Уымӕ гӕсгӕ йӕ хъармуаты куы садзат, уӕд уын хъӕудзӕн хъӕдын быцӕу сӕвӕрын. Цӕмӕй йыл зайӕгой фӕхӕца. Кокцинияйы дыргътӕ сӕ хуызмӕ гӕсгӕ сты сырх джитъриты хуызӕн. Ӕрӕмбырд кӕнӕн сӕ ис цъӕхӕй дӕр. Афтӕмӕй сӕ спайда кӕнынц маринадты. Куы срӕгъӕд вӕййынц, уӕд та сын сӕхи дӕр хӕрӕн ис. Бафтауынц ма сӕ алыхуызон адджинӕгтӕм. Хъармуаты кокциния садзынц майы кӕрон, зӕххы цъар дзӕбӕх куы схъарм вӕййы, уӕд. Ангурия. Дуканиты йын йӕ мыггӕгтӕ балхӕнӕн ис Антильский огурец, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Ацы хъармуарзаг ӕмӕ сындзытимӕ зайӕгойӕн дӕр бахъӕудзӕн хъӕдын быцӕу. Цы гагатӕ йыл ӕрзайы, уыдон сты тымбыл джитъриты хуызӕн. Арӕхдӕр сӕ ӕртонынц, куы нӕма срӕгъӕд вӕййынц, уӕд. Спайда сӕ кӕнынц маринадтӕ ӕмӕ цӕхджынты. Рӕгъӕдӕй та вӕййынц бур кӕнӕ сырхбын, садмӕ гӕсгӕ адджын джитъриты хуызӕн. Хъармуаты сӕ ныссадзынц майы кӕрон кӕнӕ июны райдианы. Цефалофора. Цефалофора ма фӕхонынц ӕрыскъӕфы кӕрдӕг дӕр. У хъармуарзаг ӕмӕ фӕразон зайӕгой, уымӕ гӕсгӕ йыл бирӕ фыдӕбон нӕ бахъӕудзӕн. Йӕ гагатӕ сты фӕлмӕн, хъуынджын, бур тымбылджынты хуызӕн. Кӕрдӕгӕн вӕййы зӕрдӕмӕдзӕугӕ тӕф, цыма уыцы иу хаттӕн ӕрыскъӕф ананас ӕмӕ карамельмӕ басмуды адӕймаг, афтӕ йӕм фӕкӕсы. Тыллӕг дзы исынц ӕнӕхъӕн сӕрд, йӕ гагатӕ та йын бафтауынц цай кӕнӕ адджын гуылтӕм. Пепино. Пепино кӕнӕ неси хуыз кӕрдо. Хъармуаты ныссадзынц июны райдиан. Дыргътӕ куы рӕгъӕд кӕной, афтӕ сӕм фӕхъӕуы быцӕутӕ аразын, уымӕн ӕмӕ уӕззау вӕййынц. Кӕнынц сӕ десерттӕ, компоттӕ ӕмӕ варенӕтӕ. Фӕлӕ сӕ хӕрӕн ис ӕнӕницӕмӕй дӕр. Сӕ адмӕ гӕсгӕ сты неси, кӕрдо ӕмӕ бананты хӕццӕйы хуызӕн. Уый та дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада, дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг Алисӕйӕн, махӕн дӕр нӕ равдыст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма нӕм ис ахӕм хъусынгӕнинаг. Цӕгат Ирыстоны ветеринартӕ фосы 90 процентӕн скодтой хъӕугӕ прививкӕтӕ талау, уырыссагау сибирская язва, ранис ӕмӕ ӕндӕр хӕцгӕрынты ныхмӕ. Фосы дохтыртӕ кусынц фӕткмӕ гӕсгӕ, ацы низтӕ хӕцынц адӕмыл дӕр, уымӕ гӕсгӕ вакцинӕтӕ фосӕн ма скӕнын тӕссаг у. Хъахъхъӕнут уӕхи дӕр ӕмӕ уӕ фос дӕр. Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.